Kua tukuna mā tētahi umanga nō tāwāhi a Braemar Howell ngā mahi whakatika i te taiao hei whakahaere, hei arataki anō hoki. Heoi, kātahi anō te rongo ka tae mai ki a mātou, kei te pukuriri te iwi kāinga, nō te mea kua huri te tuarā o taua umanga nō tāwāhi ki a rātou. Ahakoa tō rātou kaha, tō rātou hiahia hoki ki te whakatika i ō rātou takutai moana. Me whakawhiti atu tātou ināianei ki Tauranga Moana, e whanga mai ana ko Willie Te Aho, tētehi o ngā māngai o Ngāti Ranginui, tēnā koe Willie. Āe, kia ora rā Shane. E mea ana koutou kua aukatihia koutou ki waho, he aha ai? Oh, me kī pēnei, i try a Braemar ki te aukati i a mātou, engari i rongo koutou i te kaha o Rion Tuanau, tētahi o ngā tāngata i whānau mai i te ākau i Waihī rā. E kaha ana mātou ki te mahi, ki te whakatikatika i te ākau ahakoa te kī a Braemar me noho mātou ki waho. Nā te aha i pēnei ai te umanga o Braemar ki a koutou ki te iwi kāinga? Kāre rātou i te pīrangi ki te mahi tahi i a mātou ngā iwi o Tauranga Moana. Me kī pēnei, mai Waihī whakawhiti atu rā ki a Matakana, ki te motu tere o Mōtītī, hoki mai ki Mauao, ki Pāpāmoa. Koirā te wāhi kei, kei raro i a mātou ngā iwi o Tauranga Moana, engari kei te pīrangi rātou ki te mahi tahi i a Allied Workforce, and ko tā mātou kei te hē i te mea he rāwaho kei te haria mai ki te whakatikatika i ō mātou ake ākau i te moana anō o Tauranga. Kei te mōhio koutou he aha rā i tīkina atu ai he rāwaho, he kamupene nō tāwāhi, he tāngata kaiwhakatika anō hoki nō waho i te rohe ki te whakatika i ēnei raru? Kāre mātou i te tino mōhio i te mea kua try mātou ki te kōrero tika ki a Braemar, kei te kī mātou ki a, ki a mātou, hei āpōpō ka hui ai, so tērā pea āpōpō mātou ka mōhio, engari ko tā mātou kī, Nō mātou te moana me te whenua ngā ākau, mā mātou e manaaki, mā mātou e whakatika. Kei te ohorere katoa ahau, nō te mea e pēnei ana tā rātou, he aha nei, tō rātou āhua ki te hau kāinga, pai kē atu pea tā rātou mahi tahi ki a koutou. Kāo, kāre rātou i te mahi tahi i a mātou. Mō te rua marama kua noho tata, i te Paraire i meatia kia hainatia tētahi kawenata, tētahi kirimana, engari auare ake, Kāre nō kia whakamanahia tērā, kua huri tuara, ā, hei āpōpō mātou ka mōhio te hōhunutanga o tā rātou huri tuara ki a mātou. Kei te mōhio mātou kua tae ake ētahi o ngā Minita o te Karauna ki konā ki te tirotiro haere i te rohe, kua whakapā atu koutou ki a rātou? Āe, i te ata nei i kōrero atu mātou ki a Minister mō ngā whakahaere waka, arā, Minister of Transport, ki a Minister Brownlee, nā mātou tonu i kī atu ki a ia kei te hē ngā mahi e kei te mahia nei e runga i a mātou. Me te mōhio anō hoki, ko te nuinga o ngā whenua kei Matakana, kei Mōtītī, kei Mauao, he whenua Māori. Ki te kore mahi tahi i a mātou, e kore e haere i runga i ō mātou ake whenua. Kāti Willie, koirā te wā kua whakaritea ki a tāua, engari anei mātou e mea atu ana ki a koutou, kia kaha rā. Kia ora rā Shane.